Selama masih waktu 4 hari, boleh dia menjamak, boleh dia mengqasar. Bahkan, ado dari Pekanbaru, nyo mambawa urang tuonyo barubek di rumah sakik daerah Padang Panjang, RSUD. Kamudian, katiko nyo dari Pekanbaru, hari partamo, hari kaduo, hari katigo, kaampek nyo jamak salat. Karano nyo harus manjago urang tuonyo. Kamudian, hari kalimo, urang tuonyo alun sehat. Alun bisa pulang ka Pekanbaru. Hari kaanam, ndak jo sehat, ndak tahu bilo sehat. Selama maksimal 19 hari, kata Nabi dalam sebuah hadis, kalau nyo ndak tahu memang bilo nyo ka pulang, bilo urang tuonyo sehat, bilo nyo sehat ndak tahu, selama 19 hari, boleh dia menjamak solatnya. Buliah. Jadi, jamak buliah, bukan qasar. Tapi, kalau urang melakukan perjalanan, itu maksimal 4 hari. Kalau nyo tahu bilo nyo ka baliak, 4 hari. Tapi, kalau dek panyakik, ndak tahu nyo bilo sehat, buliah sampai nyo sehat, sampai nyo baliak ka Pekanbaru, buliah nyo menjamak salat. Itu, Buya. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.